En el corazón del mar interior de Japón, donde las aguas son tan antiguas como los dioses mismos, nació una niña bajo una tormenta que desgarró el cielo. Aquella noche, los monjes del santuario de Omishima decían que el trueno no traía destrucción, sino una advertencia, un llamado. Decían que los kami del rayo y de la guerra habían posado sus ojos en una recién nacida. La madre murió en el parto. El mar rugió durante 3 días. Y cuando el cielo al fin se abrió, el padre, sacerdote guardián del templo, sostuvo entre sus brazos a su hija y dijo: los dioses han enviado su espada. Le puso por nombre Tsuruhime, la princesa de la grulla, símbolo de pureza, equilibrio y muerte honorable. En aquella isla, el viento no trae canciones, trae presagios. Las olas no acarician, golpean con la fuerza de un juramento. Así creció la niña, entre oraciones y acero. A los 10 años, ya conocía el peso de una naginata y el silencio de los santuarios vacíos. Mientras otras niñas aprendían a bordar, ella aprendía a tensar el arco bajo la lluvia. Mientras otras soñaban con amor, ella soñaba con proteger su tierra de los hombres que la deshonraban. Su padre la observaba en silencio, con la serenidad de quien sabe que su hija está destinada a morir joven. El cuerpo es un templo, hija mía, le decía, pero un templo sin llama no es más que piedra muerta. La fe debe arder. Desde entonces, Tsuruhime juró servir a los dioses con el cuerpo, la mente y la espada. Sus días transcurrían entre el entrenamiento y la plegaria. Cada amanecer la encontraba sobre la arena, respirando el salitre, el sudor en su frente, el arco en las manos. El sonido del mar marcaba su ritmo. El rugido de las olas era su maestro. Y así, la niña se convirtió en algo más que una doncella del santuario. Se convirtió en un espíritu indomable, la encarnación viva de la isla misma. Pero los dioses, cuando dan un don, lo cobran con dolor. En el 15º invierno de Tsuruhime, el horizonte se ennegreció. En el oeste, el clan Ouchi ricos, ambiciosos, devoradores de tierras, extendía su dominio como una sombra. No bastaba con templos ni rutas. Querían el control del alma misma de Japón y pusieron sus ojos en Onmishima, la isla sagrada, el santuario del dios marino Yamasumi. Pronto, el mar se llenó de velas enemigas, barcos enormes, cubiertos de hierro, con banderas rojas ondeando como heridas abiertas. Los pescadores huyeron, las aldeas cerraron sus puertas, los sacerdotes se arrodillaron ante los altares. En el templo, el humo del incienso subía hacia el techo, espeso, silencioso. Afuera, el sonido de los tambores de guerra rompía la calma como un presagio. Los ancianos oraban, los hombres temblaban, las mujeres escondían a sus hijos bajo los tablones del suelo. Y entonces, entre la multitud, una figura se alzó. Era Tsuruhime, tenía 15 años. Su rostro estaba cubierto de sudor y ceniza, pero sus ojos brillaban con la calma del acero antes del golpe. El padre quiso detenerla, pero ella no pidió permiso. Solo tomó su armadura blanca, la de los sacerdotes guerreros, y la vistió como quien se pone una segunda piel. Luego tomó su espada, la levantó hacia el altar y dijo: si los dioses no bajan a defender esta tierra, entonces yo pelearé en su nombre. Su voz resonó en el templo como un trueno. Los monjes callaron. Las llamas de las velas se inclinaron hacia ella, como si el propio viento la obedeciera. Y en ese instante, Ori Tsuruhime dejó de ser hija del sacerdote. Dejó de ser una niña. Ese día nació una guerrera, una sacerdotisa del acero, una tempestad con rostro humano. Desde lo alto de los acantilados, los pescadores vieron cómo el santuario se abría y Tsuruhime bajaba hacia el puerto. La lluvia caía como si el cielo llorara lo que estaba por venir. Ella caminó entre los hombres, descalza, el cabello pegado al rostro, la armadura brillando bajo los relámpagos. Nadie se atrevió a detenerla.
Algunos creyeron ver detrás de ella una sombra luminosa, como la silueta de una grulla envuelta en fuego. Era la señal. El juramento estaba hecho. Y cuando Tsuruhime puso el pie en el primer barco de guerra, el trueno respondió con un rugido. El mar entero pareció inclinarse ante ella. Así comenzó la leyenda de la doncella del mar. Y en los años venideros, cada vez que una tormenta golpeaba la costa de Omishima, los viejos decían que no era furia del cielo, sino la voz de Tsuruhime, recordando a los hombres lo que sucede cuando una mujer jura ante los dioses y cumple su juramento. Aquella noche, el mar no dormía. Las olas golpeaban los acantilados como tambores de advertencia, y el viento silbaba entre los templos como si los dioses discutieran entre ellos. En el puerto de Omishima, los barcos pesqueros habían sido transformados en embarcaciones de guerra. Los remos eran lanzas, las redes, cuerdas de asalto, y las mujeres madres, hijas, esposas, afilaban cuchillas bajo la luz de antorchas temblorosas. Tsuruhime caminaba entre ellas. Su silueta blanca se movía entre las sombras del fuego. Su rostro serio, su respiración contenida, su mirada fija en el horizonte donde las velas enemigas aguardaban. Nadie la había elegido. No hubo consejo, ni ceremonia, ni proclamación. Solo la fuerza del ejemplo. Donde ella pasaba, los hombres inclinaban la cabeza. Algunos susurraban que era la reencarnación de la diosa Hachiman, el espíritu de la guerra. Otros decían que era una locura, pero incluso los locos se arrodillan ante el valor cuando lo ven de frente. El amanecer llegó rojo como una herida. El sol nacía detrás del santuario, bañando el mar con reflejos de sangre y oro. Tsuruhime subió al barco insignia, con la armadura ajustada al cuerpo y el cabello recogido. Los hombres esperaban sus órdenes. Nadie hablaba. Entonces, ella alzó la espada al cielo. «¡Escuchadme!», gritó su voz sobre el viento. El murmullo del mar se detuvo, como si el mundo entero esperara. «No somos un ejército», dijo. «No somos héroes. Somos hijos de esta tierra, y el mar es nuestra sangre. Los Ouchi vienen a robar lo que no entienden, y los dioses no nos salvarán, porque ellos ya nos dieron todo lo que necesitamos». Bajó la espada lentamente y apuntó hacia el horizonte. «Nos dieron este mar, nos dieron este fuego, nos dieron la fuerza para morir de pie y no vivir de rodillas». El silencio se quebró con un grito, luego otro y otro. Los tambores resonaron, las antorchas ardieron más alto. Así nació el ejército de Ohori Tsuruhime. Pescadores, monjes, campesinos, mujeres con el cabello trenzado en señal de guerra. Un pueblo entero unido bajo una sola voz. Desde la costa, los ancianos del santuario observaron cómo los barcos se alineaban en formación, cruzando el reflejo del amanecer. Algunos lloraron, otros se arrodillaron, convencidos de estar presenciando el despertar de una diosa. En el aire flotaba un olor a sal, sudor y destino. Tsuruhime se volvió hacia el cielo y cerró los ojos. Dioses del trueno, dioses del mar. Si he nacido para morir hoy, que mi muerte valga la eternidad. El trueno respondió, los remos descendieron al agua, los barcos comenzaron a avanzar. Frente a ellos, las velas negras del clan Uchi se desplegaban como alas de cuervo. El mar rugió, y en medio de esa tempestad, la doncella del mar levantó su estandarte blanco. En aquel instante, hasta el viento se detuvo, y por un segundo, Japón entero pareció contener la respiración, porque por primera vez en la historia, una mujer iba a comandar una batalla naval y lo haría en nombre de los dioses. El sol apenas había cruzado el horizonte cuando el mar se encendió. Las velas enemigas surgieron entre la bruma como sombras gigantescas. Los tambores del clan Ouchi retumbaban desde lejos, un ritmo antiguo, pesado, como si el mismo infierno marchara sobre las olas. Tsuruhime observaba desde la proa de su barco. Su mirada no era la de una niña,
era la de una tormenta. El aire olía a miedo y a sal. Los hombres del primer barco temblaban, pero al verla, enderezaron el cuerpo. No porque creyeran en la victoria, sino porque creyeron en ella. Preparen los arcos. La orden viajó de barco en barco. Las cuerdas se tensaron. Las puntas de las flechas brillaron como luciérnagas condenadas. El primer rugido vino del enemigo. Una lluvia de fuego cayó desde el cielo. Las llamas tocaron las velas. El mar chispeó con aceite ardiendo. Los gritos se mezclaron con el rugido del trueno. Tsuruhime no se movió. El fuego le iluminaba el rostro y en sus ojos reflejaba el alma de los dioses. Ahora, gritó, y el cielo devolvió la furia. Miles de flechas samuráis cruzaron el aire, dejando un silbido que rompió el viento. Las embarcaciones del clan Ouchi se sacudieron bajo el impacto. Algunos hombres cayeron al agua, otros ardieron de pie, sosteniendo aún sus katanas como si esperaran un último milagro. Pero la marea era cruel. Los barcos enemigos se acercaban, enormes, cubiertos de hierro. Los remos de Omishima apenas podían resistir la corriente. Tsuruhime bajó la espada, giró hacia su tripulación y dijo: el valor no se mide en fuerza, sino en cuánto se está dispuesto a perder. Luego saltó al barco enemigo. El sonido de su cuerpo al caer sobre la cubierta de madera fue ahogado por el rugido del mar. Las lanzas se alzaron, las katanas chocaron. La doncella del mar, con su armadura blanca manchada de sal y sangre, se abrió paso entre los hombres del clan Ouchi. Cada movimiento era una plegaria, cada golpe, una ofrenda. Un enemigo intentó derribarla por la espalda. Ella giró, bloqueó el ataque con el antebrazo y la sangre corrió por su piel. Pero no retrocedió. Clavó su espada en el pecho del hombre y lo empujó al mar. El agua se volvió roja. Desde los otros barcos, sus guerreros la vieron luchar sola, rodeada, gritando como si en su garganta hablara el trueno. Por los dioses del mar. Su voz se extendió entre el fuego, entre el humo, entre los gritos. Algunos enemigos, al oírla, bajaron las armas. Otros cayeron de rodillas, creyendo ver en ella la encarnación de una divinidad. El aire ardía. La lluvia empezó a caer, mezclándose con el fuego. Desde el cielo, los relámpagos trazaban su silueta. Era como si el propio Japón estuviera mirando. La batalla siguió hasta que los cuerpos formaron una barrera de carne sobre el agua. Los barcos chocaban, los hombres gritaban, y el mar tragaba todo sin compasión. Tsuruhime seguía en pie, su respiración pesada, el cabello suelto pegado al rostro, las manos sangrando sobre la empuñadura de su espada. Cuando al fin el enemigo retrocedió, ella cayó de rodillas sobre la cubierta, mirando el horizonte. No lloró, no sonrió, solo respiró, porque sabía que aquella victoria era solo el principio y que los dioses nunca dan descanso a quienes pelean en su nombre. El mar no conoció silencio esa noche. Cuando el humo de la primera batalla comenzó a disiparse, una nueva sombra apareció en el horizonte. Eran más barcos, una segunda flota, más grande, más preparada, más cruel. El clan Ouchi no aceptaba la derrota. Venían por venganza. Tsuruhime, exhausta, se apoyó sobre su espada. La lluvia le corría por el rostro. El sudor y la sangre se mezclaban en su piel, y sus manos temblaban por el peso de la victoria. Detrás de ella, su gente, los pescadores, los monjes, las mujeres armadas, apenas podían mantenerse en pie. Algunos sangraban, otros lloraban, pero ninguno retrocedía. Y ella los miró con una calma que solo tienen los que ya aceptaron su destino. El enemigo vuelve, murmuró uno. Ella asintió. Entonces el cielo todavía no ha terminado conmigo. Se incorporó, respiró hondo y alzó el rostro hacia las nubes. El trueno respondió como si los dioses le hablaran directamente. Padre, si aún escuchas desde el reino de los espíritus, préstame tu fuerza, no por mí, sino por ellos. El viento cambió.
Las olas comenzaron a moverse como si un poder invisible las empujara. La segunda flota del clan Ouchi se acercaba. Al frente de ella, en un barco cubierto de escudos dorados, venía el general Ohara Noritsuna, veterano de 100 guerras, orgulloso, temido y cruel. Había oído los rumores. Una niña los derrotó, una sacerdotisa blanca, una diosa. Su orgullo no soportaba tal afrenta. «Tráiganme su cabeza», gritó, «y que el mar la recuerde». Los barcos avanzaron como bestias, pero Tsuruhime no esperó. Con una mirada a los suyos, gritó, «El mar no pertenece a los hombres, pertenece a los dioses, y hoy hablarán a través de mí». Y ordenó el ataque. Las velas se inflaron, los remos golpearon el agua con furia. Los barcos chocaron una vez más. Maderas astilladas, flechas, fuego, acero, y entre el caos, el barco de Tsuruhime alcanzó al del general Ohara. Las dos embarcaciones se unieron como si el destino las hubiese atado desde el principio de los tiempos. El silencio duró un segundo, y entonces el rugido del trueno cayó sobre ellos. Tsuruhime saltó a cubierta. El general la esperaba, con una katana larga y una sonrisa cruel. «¿Tú eres la sacerdotisa?», dijo. «Tu lugar está en un altar, no en el campo de batalla». Tsuruhime lo miró sin miedo, con los ojos llenos de tormenta. «Yo soy el altar». El primer choque de espadas fue como el trueno, el segundo como un grito del cielo. Ninguno retrocedía, las chispas volaban, la lluvia caía a torrentes. Los hombres alrededor detuvieron la lucha, hipnotizados por el duelo. Una sacerdotisa y un general, luchando sobre un barco en llamas, mientras el mar rugía a su alrededor. Ohara golpeó una y otra vez con fuerza brutal. Tsuruhime esquivaba, paraba, respondía. Cada respiración era un segundo robado al destino, hasta que la espada del general se clavó en su armadura, rasgándole el hombro. La sangre corrió, pero ella no cayó. Lo miró con calma. «No temo a la muerte», dijo. Porque la muerte teme a los que no se arrodillan. Y con un grito que cortó el trueno, giró su espada y atravesó el pecho del general. El hombre cayó de rodillas, con los ojos abiertos hacia el cielo, incrédulo, derrotado. Tsuruhime respiró hondo, miró al horizonte y por un momento el mar pareció detenerse. Luego, el barco enemigo explotó en llamas. El fuego se reflejó en sus ojos. Así murió el orgullo del clan Ouchi, y así nació la leyenda de la doncella del mar. Pero los dioses aún no habían cobrado su precio. El fuego devoró el mar. Los restos de los barcos ardían como brasas sobre las olas, iluminando el cielo con el color de la muerte. Los hombres gritaban, las maderas crujían, y el olor del aceite quemado se mezclaba con la sal y la sangre. En medio de aquel infierno, Horii Tsuruhime permanecía de pie. Su armadura blanca estaba teñida de rojo, su espada goteaba, y su respiración era lenta, medida, casi divina. La victoria era suya, pero la victoria nunca llega sin precio. Cuando el humo se disipó, buscó entre los cuerpos, buscó entre las llamas, entre las voces moribundas, y lo vio, su amado el joven guerrero que había jurado protegerla desde la infancia, yacía sobre la cubierta de un barco en ruinas, una lanza atravesando su pecho. Tsuruhime corrió hacia él, se arrodilló, tomó su rostro entre las manos y vio en sus ojos la paz que el mundo le había negado. «No llores», murmuró él, apenas un susurro. «Ganaste, ellos vivirán». Pero ella no respondió, solo apretó su mano. «¿Y qué soy yo sin ti?», dijo con voz quebrada. El joven sonrió débilmente. «Eres lo que los dioses quisieron que fueras. Eres la tormenta, y las tormentas nunca mueren». Sus labios se detuvieron, su cuerpo se volvió quieto. Tsuruhime apoyó su frente sobre la suya, y el sonido del mar se hizo más lejano. Por un momento todo fue silencio. Luego se puso de pie, su mirada
no tenía lágrimas. Su voz, cuando habló, era la voz de alguien que ya había cruzado la frontera entre los vivos y los dioses. He cumplido con mi deber. He protegido esta tierra, pero he perdido todo lo que me hacía humana. Caminó hasta la proa del barco. Las olas golpeaban suavemente, como si el mar intentara detenerla. Oh dioses del trueno, del agua y del viento, si esta fue vuestra voluntad, que mi alma regrese a vosotros. Alzó la espada manchada de sangre, la miró una última vez y la arrojó al mar. El acero desapareció bajo las olas. Luego se desató la armadura, una pieza tras otra, dejando que cayera a sus pies con el sonido de los metales al romper el silencio. Solo su ropa blanca quedó, empapada por la lluvia, pegada a su piel. Dio un paso hacia adelante y otro. Mi vida fue una ofrenda. Que mi muerte sea la plegaria final. Entonces se lanzó al mar. El agua la envolvió como un abrazo. Algunos dijeron que el trueno sonó en ese instante y que una luz blanca atravesó el cielo. Otros juraron ver una grulla volar sobre las olas antes de perderse en la tormenta. Su cuerpo nunca fue hallado, solo el silencio quedó. Pero desde aquel día, cada vez que una tempestad azota Omishima, los pescadores dicen que el viento lleva una voz que grita entre las olas, con furia y con fe, por los dioses del mar. Así murió Ori Tsuruhime, la doncella del mar, y así nació su inmortalidad, porque los dioses la reclamaron y el mundo la recordó. El mar guardó silencio por 3 días. Los pescadores decían que nunca habían visto al océano tan quieto, tan oscuro, tan lleno de presagio. Ni el viento soplaba, ni las aves volaban. Era como si los dioses mismos contuvieran la respiración. Cuando al fin la calma se rompió, las aguas devolvieron pedazos de madera, velas rasgadas, cascos y restos de hierro, pero nunca el cuerpo de Ori Tsuruhime. El santuario de Omishima ardió incienso durante 7 lunas. Los monjes escribieron su nombre en pergaminos, los niños lo aprendieron en canciones y los ancianos lo pronunciaban en silencio antes de dormir. Nadie hablaba de derrota, porque ¿cómo puede ser derrotada una mujer que se fundió con el mar? Con el paso de los años, su historia se volvió leyenda. Los guerreros que partían al campo de batalla invocaban su nombre antes del combate. Los marineros dejaban flores sobre las olas antes de zarpar, pidiendo su protección. Tsuruhime, doncella del trueno, decían: guía nuestras manos, calma los vientos, que tu valor navegue con nosotros. En las noches de tormenta, cuando el relámpago parte el cielo y el mar golpea los muros del templo, los isleños juran escuchar un grito entre el trueno, una voz que atraviesa los siglos, furiosa y pura. Por los dioses del mar. Dicen que cuando una joven toca el agua con valor en el corazón, el reflejo que devuelve el mar no es el suyo, sino el de ella. Que su espíritu habita entre las olas, vigilando a los vivos, protegiendo Omishima de los invasores, castigando a los hombres sin honor. Y que cada vez que un barco logra regresar de una tormenta imposible, una voz de mujer susurra en el viento: aún no has terminado tu deber. Los siglos pasaron, las guerras cambiaron, los clanes se extinguieron, pero su nombre nunca murió. En los pergaminos antiguos, su figura aparece dibujada con una espada en una mano y un abanico en la otra, símbolo de equilibrio entre fe y guerra. En los templos costeros, su retrato se alza junto a los de los grandes héroes de Japón. Y en cada historia contada junto al fuego, cuando las madres enseñan a sus hijas que el coraje no tiene género, siempre hay una frase que se repite: hubo una mujer que desafió al mar, y el mar se inclinó ante ella. Así fue como Ohori Tsuruhime, la doncella del mar, dejó de ser carne para convertirse en marea. En cada ola que rompe contra las costas de Japón, en cada trueno que despierta a los hombres dormidos, vive su juramento eterno: proteger hasta el último aliento. Y mientras existan quienes recuerden su nombre,
los dioses sabrán que aún queda valor en el corazón de los mortales. Han pasado 500 años desde aquella noche en que el trueno habló con voz de mujer. Las armaduras de hierro se han oxidado, los clanes son polvo, los templos se han reconstruido 1000 veces. Pero en la isla de Omishima, Padre nuestro, el viento que aún estás en sopla los con el cielos. mismo rumor antiguo. Los pescadores aún saludan al amanecer con una reverencia hacia el mar. Las campanas del santuario aún suenan con el primer rayo de sol, y en una vitrina de madera ennegrecida por el tiempo descansa una espada, oxidada, quebrada, pero intacta en su esencia. Dicen que fue hallada siglos después, enredada en una red de pesca. Nadie sabe de dónde vino, ni cómo sobrevivió a las tormentas. Pero los monjes la llaman la hoja de la doncella. Los turistas la miran con curiosidad, los ancianos con respeto. Y cada cierto tiempo, cuando el cielo se nubla y el mar empieza a rugir, el metal vibra en silencio, como si recordara. En los pueblos cercanos, las niñas aprenden su historia en las escuelas. Tsuruhime, dice el maestro, fue la primera mujer en comandar una flota samurái. Murió joven, pero su coraje cambió el destino de una nación. Las niñas escuchan en silencio. Algunas sonríen, otras bajan la mirada, imaginando su rostro bajo la lluvia, su espada en alto, su grito contra la tormenta. Y algo despierta en ellas. Un fuego antiguo, un eco que viaja desde el fondo del mar. En cada mujer que se enfrenta al miedo, en cada persona que se levanta cuando todo parece perdido, vive una chispa de Tsuruhime. Porque la historia no es un libro muerto, es una llama que pasa de alma en alma. Y hay llamas que ni el tiempo ni la muerte pueden apagar. En las noches de verano, cuando los truenos se escuchan sobre Omishima, los más viejos salen al muelle y dejan una linterna sobre el agua. Dicen que es para guiarla de regreso, por si algún día decide volver. Algunos juran haber visto una figura entre las olas, una mujer de blanco caminando sobre el mar, con el cabello suelto y la mirada serena. No todos lo creen, pero todos, al mirar el horizonte, sienten algo que no pueden explicar. Algo que no es miedo, algo que no es fe, es respeto, porque incluso ahora, después de medio milenio, el mar de Japón todavía pronuncia su nombre. Tsuruhime, la doncella del mar, la que desafió a los dioses y los hizo escuchar, la que murió para que los demás pudieran seguir viviendo. Su historia no se apaga, porque mientras el trueno resuene sobre las olas, alguien recordará su juramento. Morir por los dioses del mar, vivir por el honor. Hay historias que el tiempo no puede enterrar. Historias que no viven en los libros, sino en la sangre, en el eco del viento, en el pulso del mar. La de Ohori Tsuruhime es una de ellas. Cuando el relámpago parte el cielo y el rugido del océano golpea las rocas de Omishima, los dioses mismos se inclinan en silencio, porque recuerdan su nombre. Dicen que, bajo las aguas, su espíritu aún camina. Una figura blanca, con una espada luminosa en la mano, rodeada por las sombras de los guerreros caídos. No hay miedo en su rostro, solo paz. Vigila los barcos que cruzan su dominio. Cuando las tormentas amenazan, cuando el viento se vuelve cruel, ella aparece entre las olas, invisible a los ojos, pero sentida en el corazón. Muchos marineros han contado que, en medio de la furia del mar, una voz femenina les habló: «Resiste, no temas, no estás solo». Entonces las olas bajaron, el trueno se apagó y el barco volvió a flotar. Así, siglo tras siglo, su juramento sigue cumpliéndose. No hay templo suficiente para contener su espíritu, porque su templo es el mar. No hay altar digno de su sacrificio, porque su altar es el horizonte. Y no hay plegaria que iguale su fe, porque su plegaria fue su propia vida. Los hombres la llamaron doncella del mar, pero los dioses la llaman de otro modo. La llaman la que devolvió el trueno al cielo. En cada generación, cuando una mujer decide alzarse contra la injusticia, cuando alguien enfrenta el miedo con el corazón desnudo,
El alma de Tsuruhime vuelve a despertar, porque la verdadera inmortalidad no está en vivir para siempre, sino en inspirar a otros a nunca rendirse. El mar no olvida, la historia no calla, y en las noches donde el viento sopla con fuerza desde el oeste, si cierras los ojos y escuchas con el alma, oirás su voz mezclada con el rugido de las olas. Yo soy la hija del trueno, la guardiana de las mareas. Peleé por los dioses, y los dioses me hicieron eterna. Entonces entenderás que no fue solo una historia, fue un juramento. Y ese juramento aún arde en el corazón del mar.